An·chingni song noko society-o similchakrang donga. Ua similchakrang mai dakana, maiba sowasimako nikanggenchimode uko cha·na gita rika. Ba cha·na man·jagenchimode uko mai dakana, bisongni noktangona jekon aganode angkolona ra·baa. Uni gimin similchaknana, similchakko miksonge aganjane. Ade mandeko miksongesa aganenga, sabarang ma·siode ma·sibo, ma·sijade ma·sija. An·chingni song noko, an·chingni society-o, songsul noksul indakgipa manderang donga. Sakgipinni gimin katta agangiparang. Sakgipin maidake janggi tangenga, maiko dakenga, iarangni gimin salona saldoa ga·chepgipa, ong·siatgipa, iarangni gimin akanti agana sikenga. Iako anga da·sio aganachim, similchak inemina. Indiba similchak ine aganana, ua similchak ong·jane, similchakko miksonge aganja. Iko sabarang ma·sigipade ma·sina, ma·sigijarangde maiko dakbomo. Indakeming an·chingara mai dakana, saniba kamrangko an·chingara chel·ao donge nika ong·genchimode altuae nika. Indiba uani ja·pangchi jekon agande sambao ia·angeming na·a uani gimin name sing·sandia nibo, biara maidake janggi tanga, maidake janggi tangjaengamo. Iani gimin. Uni gimin ripengrang, ia somoini bako anga na·simangna kan·dike agana sikenga. Sakgipinko jaksiotna skang, ua mandeni gimin ma·sina gita jotton ka·bo, ua mande maidake janggi tangenga. Sakgipinni an·chingara mai daka, social media-o da·o an·chingara similchak ong·a. Badiaba ia media-ni manderang indin miksonga gri re·bagiparang mai dakana. Miksonga gri re·bagiparang sakgipinko ong·siatgipa, salongipa. Iani gimin anga kan·dike agana sikenga, iakon anga da·sio similchak ine bang·a inachim. Saksa mande haida sakgipinni mistake ba ong·gijarangko dakako nika ong·genchimode, uko nikeming dingtang dake taridapemina uko viral ka·atgen. Unoniko bang·a manderang mai dakgenna, jalroroatgen noksualeming. Iko minga similchak. Ne. Similchak mai dakana, a·bachengode similchakde saksan saksan roramaba, saksan saksan re·a. Bachi badia biapo sowasima dongamo, iarangko sandia saksan saksan. Indiba jensalo sowasimarangniko maiba be·en bitinrangko man·ba, ia nikbagen similchak. Nikani ja·mande ua similchaka mai dakana, uani nokchi, angkolchi ia·angeming, ua jinmana kobor on·skaa. Jensalo jinmana kobor on·skagen, indakeming jinma re·baeming, ia sowasimarangniko cha·aniko bisong cha·gen. Ia indake daka an·chingni songsul noksuloba, saoba mande mistake daka ong·genchimode, gualaniko daka ong·genchimode, an·chingara uko ma·sichakna gita am·ja. Maini gimin bia gualaniko dake? Maini gimin gualaniko daka? Iarangni gimin an·chingara ma·sichakna gita am·ja. Bia gualaniko dakjok ine an·chingara directly jaksiota. Bon·kame anga ia somoini bako agana sikenga. Sakgipinko jaksiotna skang, sakgipinko chonnikna skang, sakgipinni kosako katta agana skang, je mandeni kosako na·a katta agangen, ua mandeni gimin ma·sie ra·chengna jotton ka·bo. Bia mai dake janggi tangenga, mai kamko ka·enga, bini nokdangara maia, bini nokdango baita sak manderang donga, gimikko tali rokking, tali roke ma·sisa talisa, sakgipinko jaksiotna nanga ong·ode, sakgipinko chonnikna nanga ong·genchimode, indire chonnikbo, jedakode beben na·a ma·sia bini gimin, bia mai dake janggi tangenga. Ong·a kamko ka·engama, kakket ramako re·engama, ma kakket ramako re·jaenga, ong·gija kamko ka·enga, iako name ma·sie talisa chonnikna nangode chonnikbo. Indiba chel·ao dongeming an·ching niksona gita man·enga. Jawarangni kattarangko knaemina ba ong·ongja kamrangko, jawarangni kamrangko mo nikemina an·chingara mai daka, an·chingba bisongni ki·sang ki·sang dakpaa. Uamangni ki·sango an·chingara ja·rikpaa. Uni gimin ia somoini bako anga sakanti sakprakna agana sikenga. Sakgipinko jaksiotna skang, sakgipinko chonnikna skang, bia mai dake janggi tangenga. Bini nokdangara maia, bia mai kamko ka·enga, mai dakenga, bano dongenga. Iarangko gimikko tali roke ma·sisa. Haida, nang·ni nikanio namgija ramako ia ong·genchimode, namgija kamko ka·a ong·genchimode, indite biko na·a directly jaksiotdoba nang·ni right donga. Indiba iarangko ma·sigija, bia mai dake janggi tangenga, mai kamko ka·enga, mai dakenga, bano dongenga, bini nokdangara mai, iarangko ma·sigija na·a directly jaksiota ong·a ong·genchimode haida nang·niba iano gualani ong·gen. Uni gimin sakanti sakprakna angni aganani gitade, ian sakgipinko chonnikna sika ong·genchimode, beben katta agana sika ong·genchimode, indite uni janggi tangani gimin ma·sie ra·chengbo, bia mai kamko ka·enga, mai dakenga, bano dongenga, bini nokdangara maia, skanggipa iako ma·sichengbo, iarangko ma·simina, nang·ni nikanio kakket ong·ja ong·genchimode, ong·gijako dako ong·genchimode, indide na·a chonnike robo, jeba dakbo. Uno nang·ni chonnikako nike, bia haida ong·gija ramako, guala ramako, kakket ong·gipa, ong·gijagipa ramako, kakket ong·gijagipa ramako re·a ong·genchimode, haida bia nang·ni indakgipa kattarangko knaeming gisik pil·naba donga. Uni gimin, iakosan ada agana sikenga. Ia video-ko nisoenggipa sakantiko gisik ka·tong gimikchi mitela. Aro je manderangan angko indake chanchinaba donga. Indake, indake dakenga. Bimungrangko aganjawajok. Maina inoba je mandean video-ko nimiting somoio nama chanchian baksa video-ko nienga, bide namen chanchigen. Indiba je mandean video-ko nimiting somoio bini taning rikki rikkot chanchia, biade indaken nang·ko chanchiaigen. Ia video-ko nimiting somoio an·ching sakgipinrangni video-rangko nimiting somoio an·ching mai dakana. Gisiko saniba gisikode video-ko nimiting somoion rikki rikkot chanchiani sokbaa. Je gita rikki rikkot chanchiani sokbaa, indaken an·ching comment-rangkoba ka·a, ba kattaba aganronga, je gimikkon dakronga. Indiba je mandean video-ko a·bachenge nimiting somoionan mai dakana name, nama gisiko chanchimina video-ko nia. Uni gimin biade mai dakana nama taningchin, nama ku·sikchin comment-rangkoba ka·a, kattaba agana. Indiba da·si agana gita video-ko nimiting somoio rikki rikkot chanchiani sokba ong·genchimode, na·de rikki rikkotan ong·aigen.